Gördüynän arabayı, biz isteeriz pinmää ona da basmaa gaza. Benim dädumda yoktu araba, ama onda vardı eşek. O pek beenärdi basmaa. Pindiynän benim arabama, o sorardı: "Ne ölä yavaş gider senin araban? Var nicä mi taa hızlı basasın?" Sanêrım ki, insannar, angıları haşlak kannan, savaşêrlar taa hem taa hızlı gitmää arabalarda. Ama bu var nicä olsun pek hatalı. O üzerä var kurallar, angılarını biz lääzım bakalım. İsteerim, ani biz bakalım başka kurallara, angılar diil yazılı, ama onnarı kullanêr hep arabacılar. Beş kural. İlk. Yıkadıynan arabayı dışandan, unutma paklamaa onu içandan da. Nicä var nicä bu kuralı biz getirelim bizim yaşamamıza? Sabaalän yıkarkan üzünü, düşün, ne soy senin düşünmeklerin, istediklerin hem senin işlerin. İsteerim, ani sän dä içandan olasın pak. İkinci. Araba gitsin deyni, lääzım dökmää dizel ya da benzin, motora görä. Dökärseydik dizel erinä benzin, ozaman işlär prost. Biz gitmeyecez. Ölä dä bizim yaşamamızda. Neylän biz doldurêrız içanımızı? Doldurarsaydık içanımızı türlü filosofiyaylan, ozaman işlär prost. Doldurarsaydık içimizi Allahın lafınnan, o getirecek bizi diveçläädän. Üçüncü. Karlısaydı ya da çamurlusaydı ayakkapıların, silk onnarı da ölä gir arabanın içinä. Nicä isteersin, ani seninnän götürsünnär kendini başka insannar, ölä dä sän götür onnarlan kendini. Dördüncü. Yandısaydı lampa arabada, savaş onu taa hızlı diiştirmää. Zerä kalasaydın karannık vakıda, bişeycik görmeyecän. Bölä yaşamada da. Olduynan karannık vakıtlar, zor vakıtlar, savaş bakmaa Bibliyaya, Allahın lafında, zerä onda var cuvap herbir soruşa deyni. Beşinci. Gideräk arabada bişey düştüseydi, alatlama onu kaldırmaa. Durgunduynan kaldıracan, zerä var nicä urulasın başka arabalara. Nereyi biz gideriz? Yolumuzu nereyi tutêrız? Allah isteer, ani biz gidelim same Ona da çevirmeyelim bu yoldan. Ama şeytan istämeer, da o yollêêr bizä başka işlär. İnsan çalışêr, olsun evi, parası olsun çok, hem başka işlär. Ama hem önemli bizä o, neredä biz olacez diveçliktä. Bibliya yazêr: düşünün gökteki işlär için, ama diil erdeki işlär için. İstärseniz, var nasıl ilerledäsiniz komentariyalarda bu soy kuralları. Bän sä yapacam çıkış. Yol kuralları verili bizä fayda getirmää deyni. Bizi dä yarattı Allah, da biz lääzım tamamlayalım hepsini, ne O isteer bizdän bu yaşamakta. O üzerä, sän taa okumadısaydın Bibliyayı, aç da oku onu. Bak, ne orada Allah yazdı sana deyni. İstärseydin pişman olmaa duada, diz çök da istä, ani O prost etsin seni da girsin senin yaşamana, yaşasın seninnän. Hem dä bul o insannarı, angıları hep severlär Allahın lafını, severlär konuşmaa biri-birinnän türlü temalara Allah için. Hem dä bak herzaman yukarı, zerä orada Allah bekleer hepsimizi bizi. Siz beendiyseniz bu videoyu, koyun layk, yapın perepost, yazın komentariyalarda. Kalın saalıcaklan.